Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík Me 2018, añí Nur Hawalong. Ónorare MCN or hóbor hoiyúm, MCN or hóborottí aziya ziyán ekkán hóbor ainní, yían óiye dé uggúa special recording, ónora dahóttu dekór, e recording híbaré ainní. Ibá Hinduye dase Borma hotát mazé uggúa Hindu báiyor report. Hindu bái aró zará zará ónorar dahe bazare asé, report ín endilla gorí tulí do. Borma hotá zane dé báiye Borma hotát, Borma hotá no zane dé báiye Rohingya hotát, ze hotát híbaye ze hotát zane, íba honnót aiccíl, haró góror dhake aiccíl, honnót aiccíl, haró góror dhake aiccíl, ar íba manúic ki ham goittó, hé fara yíanor mazé híbaye keéngorí soiltó, e waja iín riya. Ar híbar loi decót honó endilla e faijja maincé honó íbaré nuksan goijjé né, manúic ze honó uggúa Hindu báiyain ziín kemfot mazé asé, taráttu kissú kissú ónora zará dhake bazare asó, tara report ókkol loiyóre fuaijja foriso doriso ziín asé, iínot ekkán report ókkol loi ónora duniyair mahólot mazé saron nan bicí behétor óit fare. Kiyólla ónora zibá duniyair situation ehón soledde dekór, ibát mazé Rohingyar fiçor uore kira bañaibálla kucíc goredde tolla, kira ibáre dase Rohingyar fiçor uore, Mogor fiçor uore, Bormar hókumotor fiçor uore faldai diyóre, becar hom Hindugín basai loonnan añáráttu zimmadari asé kiyólla. Hindu basai loonnan añárar zimmadari en hoilé, Hindu hoóde híba añáráttu éçe zedún Hindu asé, iín beggún añárar zoruroti Hindu. Zoruroti Hindu de, itarar añárátti hár woktót mazé lage de héndilla Hindu, éçe honó hédun Hindu yó nái de, zedún Hindu añáráttu ducmoni gorá foribó fán hédun Hindu nái. Ar añárar ducmoni giyó de ottót no gorí, aibó de ottót, añára dase Hindu, honó uggúa Hindur añárar ducmoni no goríyum. Kiyólla añárar zorurot tarár bútore asé de tolla sul haçon, góra lon, thánda faní háibolla. Tóile héndilla kisím kisím waja ókkol asé de yíanolla bóliyóre añáráttu taráre bicí zorurot asé. Toi ítara kiyólla añára loi tará loi milmilap gorí así, accílam ó, táikki yó, ainda yó tákiyum de, héndilla tará honó ekkán añárar torfóttu perecani no fade yían, héndilla report ókkol tuaiyóre, íbar nam, híbar bafor nam, híbar accíl de góror dhake, Rohingya báiyain hontará accíl, ítara ziran ókkolor nam, endilla endilla goríyóre video ókkolor bicí banonnan zoruri asé. Kiyólla video yían aibó de yían Borma hotát mazé diyum, ónora fúni faribá, añár abas no aibó, Borma hotá furailé añí abbar abas dim de ónorare. Yar bade arekkán hotá tái giyói, ziyán niki Mondu agagura miliyóre guñça Mongdut mazé 500 Hindu no óibo, tóile hé zagar uore zaiyóre zodi hoó, Kamonsei farattú dase añára 200, tokoriban 100 foijjonto Hindur fuain, dase Hindu morot fuain, maiyafuain mari félaiye en hoódde, yían Bormar hókumotor dhoóñr búl, dhoóñr golot. Kiyólla Bormar hókumote maijjé en hoódde héçe Hindu ókkole nize zodi juab dedde óile, Bormát ziín asé iín Bormar gulá boniyóre kissú bizinis baráibolla, eçé ziín gorib gonda Hindu asé, iínoré bisi féladde. Iín hoi honó Rengun zaiyóre, Rengunor mazé, ítara honó Rengunor mazé kissú faibo de no. Rengun zaiyóre, Rengunor mazé ki zaá fa, Rengunor mazé Hindu songothon zibá asé, híbaye kissú zodi hókumotottú, hókumotor átot loi tará bizinis barái faribó de, e Hindu báiyain ziín ítara asé, ítarare honó Rengun zaibar hotá félaiyóre ítarattú naite ham gorór de, góra banon, motka banon, iínottú honó ítara alok ói no faribó. Te étalla bóliyóre ítarare zettót ítara barái no loibó, iín zar zarra duniya yíanor mazé tete tuwon. Hétolla ítara cis ziyán niki ibáye Borma hotát mazé hoiyé, ibáye Borma hotát hoiyé de yían bicí zobordos hotá, ítar mazé hozon haitté, hozon maijjé, egana uccí hozon, báina hozon, iín zobordos hotá. Añí ehón Borma hotár mazé ekkán picture diyum, salu goríyum, yar bade abar Rohingya hotá hoiyum, incállah. ကျွန်တော့်နာမည် ဘာဘူပါ။ ဇာတိဘယ်ကလဲ။ ကမွန်းစိတ် ဇာတိ ရဲဘော်ကျန်ရွာကပါ။ ဘာလူမျိုးလဲခင်ဗျ။ ဟိန္ဒူလူမျိုးပါ။ ခင်ဗျကို ဘယ်မှာနေလဲ။ ကုတုပလောင် ဒုက္ခသည်စခန်းမှာပါ။ ဘာကြောင့် ဒီကိုရောက်လာတာလဲ။ ရောက်လာတာဆိုတော့ မွတ်စလင်ရွာတွေ တိုက်တဲ့အချိန်ကနေပြီးတော့ ဗမာစစ်တပ်ရော ဗမာနိုင်ငံ ရဲတပ်ဖွဲ့ရော Muslim ရွာတွေ သတ်တဲ့အချိန်ကနေပြီးတော့ ဟိန္ဒူရွာတွေလည်း သတ်ခံရတယ်။ အဲ့ဒါအကြောင်းကနေပြီးတော့ ဒီမှာ ရောက်လာတာပါ။ ခင်ဗျားမိသားစုထဲက ဘယ်နှစ်ယောက်လဲ။ ကျွန်တော်တို့ မိသားစုက 12 ယောက်လောက် သတ်ခံရတာ။ ဆွေမျိုးသားချင်းလည်း ပါတယ်။ တူတွေပါတယ်။ ညီမတွေပါတယ်။ အမတွေပါတယ်။ အကိုမတွေပါတယ်။ နောက်ပြီးတော့ ဟို ဈေးအဟောင်း ကမောက်ဆိတ်တောင်ရွာက ဟိန္ဒူတွေလည်း ပါတယ်။ ဘယ်သူတွေက သတ်တာလဲ။ ရဲ၊ နယ်ခြားစောင့်ရဲရယ်၊ ဗမာစစ်တပ်ရယ်၊ နောက်ပြီးတော့ မျောက်ကမောက်ရွာသားတွေရယ်၊ သက်လူမျိုးလည်း ပါတယ်။ သက်လူမျိုး သူတို့လည်း ပါတယ်။ ဟို ရွာတိုက်တဲ့အချိန်ကနေပြီးတော့ တခါတည်း ပါသွားတာပါ။ ခင်ဗျားတို့နဲ့ မွတ်စလင်နဲ့ ရန်ဖြစ်တာရှိလား။ ရန်ကြီးမှု လုံးဝမရှိပါဘူး။ သူတို့နဲ့ ကျွန်တော်တို့နဲ့။ Amnesty International ကနေ ထုတ်ထားတဲ့ အစီရင်ခံစာမှာ ဟိန္ဒူက စကနေ သတ်တယ်လို့ ပြောတယ်။ အဲ့ဒါ မှန်လား။ မမှန်ပါဘူး အဲ့ဒါ။ International က အစီရင်ခံစာတစ်စောင် ထုတ်တယ်။ အဲ့ဒီမှာ ဟိန္ဒူ 47 ဦးကို ARSA က သတ်တယ်လို့ ရေးတယ်။ အဲ့ဒါ ခင်ဗျား ဘယ်လိုထင်လဲ။ အဲ့ဒါတော့ မမှန်ပါဘူး။ ARSA သတ်တာတော့ ကျွန်တော်တို့ သိကိုမသိဘူး။ မြင်တော့ မမြင်ပါဘူး။ ဘယ်သူက သတ်တာလဲ။ ဟို ရဲပါတယ်။ နယ်ခြားစောင့်ရဲပါတယ်။ ဗမာပြည်က တပ်မတော်တွေ ပါတယ်။ မျောက်ကမောက်ရွာသားတွေ ပါတယ်။ နောက် သက်လူမျိုးတွေ ပါတယ်။ သူတို့ မွတ်စလင်ရွာတွေ တိုက်တဲ့အချိန်ကနေပြီးတော့ ဟိန္ဒူရွာတောင် ပါသွားတာပါ။ ကျေးဇူးပါ။ ခင်ဗျားနာမည် ဘယ်လိုခေါ်လဲ။ ကျွန်တော့်နာမည် ဘာဘူပါ။ ဇာတိဘယ်ကလဲ။ ကမောက်ဆိတ် ဇာတိ ရဲဘော်ကျန်ရွာကပါ။ ဘာလူမျိုးလဲ ခင်ဗျား။ ဟိန္ဒူလူမျိုးပါ။ ခင်ဗျား အခု ဘယ်မှာနေလဲ။ ကုတုပလောင် ဒုက္ခသည်စခန်းမှာပါ။ ဘာကြောင့် ဒီကို ရောက်လာတာလဲ။ ရောက်လာတာဆိုတော့ မွတ်စလင်ရွာတွေ တိုက်တဲ့အချိန်ကနေပြီးတော့ ဗမာစစ်တပ်ရော၊ ဗမာနိုင်ငံ ရဲတပ်ဖွဲ့ရော၊ မွတ်စလင်ရွာတွေ သတ်တဲ့အချိန်ကနေပြီးတော့ ဟိန္ဒူရွာတွေလည်း သတ်ခံရတယ်။ အဲ့ဒါအကြောင်းကနေပြီးတော့ ဒီမှာ ရောက်လာတာပါ။ ခင်ဗျားမိသားစုထဲက ဘယ်နှစ်ယောက်လဲ။ ကျွန်တော်တို့ မိသားစုက 12 ယောက်လောက် သတ်ခံရတာ။ ဆွေမျိုးသားချင်းလည်း ပါတယ်။ တူတွေပါတယ်။ ညီမတွေပါတယ်။ အမတွေပါတယ်။ အကိုမတွေပါတယ်။ နောက်ပြီးတော့ ဟို ဈေးအဟောင်း ကမောက်ဆိတ်တောင်ရွာက ဟိန္ဒူတွေလည်း ပါတယ်။ ဘယ်သူတွေက သတ်တာလဲ။ ရဲ၊ နယ်ခြားစောင့်ရဲရယ်၊ ဗမာစစ်တပ်ရယ်၊ နောက်ပြီးတော့ မျောက်ကမောက်ရွာသားတွေရယ်၊ သက်လူမျိုးလည်း ပါတယ်။ သက်လူမျိုး သူတို့လည်း ပါတယ်။ ဟို ရွာတိုက်တဲ့အချိန်ကနေပြီးတော့ တခါတည်း ပါသွားတာပါ။ ခင်ဗျားတို့နဲ့ မွတ်စလင်နဲ့ ရန်ဖြစ်တာရှိလား။ ရန်ကြီးမှု လုံးဝမရှိပါဘူး။ သူတို့နဲ့ ကျွန်တော်တို့နဲ့။ Amnesty International ကနေ ထုတ်ထားတဲ့